Ndabyo nyine iyi muzi aheruka kumesa aheruka. Ah, ah, raba neza aho. Nzobaza mu bosi Raba wawe. neza. Nzobaza umubosi wako ataguha amafaranga yo kumesura imuzi. Ubona ariko kumesura ryaruye. Ndabira. Ndabira. Gira zoom, gira zoom. Ubona? Raba ingeri. Ehe. Yo! Je yaranwenze. Wabona imishatsi yiwe, ubona imeze gute? Ah ah, imishatsi yiwe Eh? turasa. Imishatsi yiwe Urabona? turasa sisi. Imishatsi yo ni style. Naho Uraraba neza? naze ni style. Iyi ni style. Naho vuga uwundi. Iyi ni style. Umva sisi, gusa tugaruke muri sujet. Umugabo wawe yaronse imodoka, wewe ukaba ubaye mu kazu gasa ni toilette, ugaca. Yes, bakunzi ba Nyishu Media, ndabaramukije bivanye naho muri meze bien, meze fresh. Nikuze John muvyara wanyu, nkuko bisanzwe murazi yuko naba ndabaha ibiganiro bimeze neza kandi amakuru ameze neza. Uno munsi bino vyasi ko yantera ikibazo. Uno munsi nagarutse hano imbere ya kamera za Inyishu Media, nabazaniye umutumire wacu ari we Cecilia murabizi. Umugore wa Bahebiyake, umugore wa Banderasi, umugore nyene aho irakije. Rero bakunzi ba Inyishu Media, ishanzanye ngaha anya nshaka kumubaza bimwe mu bibazo bigiye bitandukanye turiko turagenda tubona ku mugabo wiwe, impinduka zigenda ziboneka. Cecilia, kwanza bite? Ni sawa. Meze neza. Ko ufise agasurire kenshi n'ibikuba umutwenga twenga? Oya, mu buzima busanzwe nuko meze. Uko meze vraiment. Ni ukuguma utwenga twenga uko nyene. None sisi, nubwo ntameze neza navuze ikiganiro sinshobora kukireka. Ndashaka ndakubaze. Iyo modoka Bahebiyake asigaye afise muri ino minsi aguma yiyererezamwo ni yande? Umuduga ni uwiwe, nanubona ari uwande? Yo, ni uwiwawe? None bimbajije umugore wiwe. Nanjye ndakubajije, ni gwawe? Oya, ashobora no kuba yarawutije cankwe ari uwo nyene yakodesheje kugira ngo basi barawumutije. Urumva? Ntaco. Uyu ashobora kuba yarawutije cankwe ari uwo yakotesheje kugira ngo abe aridodera. None si ivyo byose ntibibaho? Mm? Burya ubona umugabo wanje araguhemba, arahemba aba nayisi, arahemba abande, arahemba icambere, ahemba abajournaliste, okay? Arahemba abakinyi ba filime, afise n'ibindi. Abakameramani. Afise n'abakameramani, afise n'ibindi akora quelque part mu mutazi. Nk'ubusuma. None sha, oya, busuma. Ubu escroc. Yarivye iwanyu ntaco kwa nyoko wawe baragufasha. None uvuze ngo ni umusuma umugabo w'umuntu, nta n'isoni? Oya, mvuye none ivyo bindi tutazi amabanga. None ushaka kumenya wowe ushaka kumenya ibintu byose bya bosi wawe? None Hakuna n'isoni ofisi. None usanze ndiko ndakorera umu drug traffic. Baza tujye muri sujet turi bro. Ndabiheba. Microphone yifate neza rero, uyegereze umuntu. Ndabishoboye. Ntabwo niza ko ibintu byo natanguye kubijyamo utaraza. Wowe usanga. Nanjye ndagusanga. Sawa. Gusa wari muri filime, ntihari umumenyesha amakuru. Ariko igihe twagenda kubigura twari kumwe n'umugabo. Okay, hama wari kurambaza ati umugabo wanje. Umugabo wawe ubu wanje. ubu asigaye afise umuduga aguma yiyererezamwo. Umugabo wanje afise amafaranga, sivyo? Afise amahera kandi menshi. Ntabwo ni ukuri kuratwenga. Oya, ndiko ndakumviriza. Amafaranga yakura Niyo basi. nanigwa no kugura ikintu citwa umuduga, ahubwo yari yaratebeje wawe. Yaramaranye imyaka ngahe kajya akamoto kaboze? Kajya kamoto kabuze cyangwa akamoto. N'akamoto gahiye. Kajya kajeho kugahinda nk'isafuriya yaritse, ni ukuri sinzi kubaza gukumviriza nk'isafuriya yaritse niko gahinda. Hama uriko urambwira ko ari irya si moto, n'imbabura y'imoto. Kandi uragafise wanga. Nawe urazi kuba ironique. Kubera ngo wenda n'amaguru ega ntaco arampemba, ntaco gusa ariko. Uragafise none? Hmm? Akamoto vuga uragafise? Kajya kambabura, apana akamoto, kajya kambabura. Okay, akambabura uragafise wewe? Jewe mfise akarenze kajya. Umva ndakubaza, aheruka kuronka umuduga, ujya muduga, Cecilia afise kwinyungu yahe ko mbona uno munsi yaje n'amaguru muri tournage, ata parking mbona ngaha anya, X-ray ntiyatonze muri tournage, nta modoka mbona ngaha yazanye Cecilia. Qu'est-ce qui se passe? Umva ndakubwire, we kuze. Ikintu cya mbere, uzogira indero mu buzima, kandi buryo nta ndero ufise rero, Ntaco. ico kintu namanda kikubonako. Mbe buri wavuze uvuka mu Kamenge? Oya. Uvuka he? Kuri mama na papa. Je navuga abana mu gisagara usanga ata ndero bafise. Nawe uri wa hehe? Jewe? Hehe. Hehe. Aho mu ntara. Oya, vuga none we ntuvuze abo mu gisagara nta ndero dufise, nawe uri uwahe? Jewe? Hajya nyene nozi. Oya na. Ndi umunyabujumbura. Uri uwahehe? Ndi umunyabujumbura. Mutoka mbali. Aho navuye hose. Mteremkaji. Okay, ntabwo. Bikuya sa mfuko wa makara ahubwo yake mtoto wa msitana pia wa mtu wa milimani. Ah, sorry, ziko turayaga, sivyo? Sisi oya, dukora ikiganiro, oya, tuko turakora ikiganiro. Ngira asigaye afise imodoka umugabo wawe pour mama, ko mbona ata parking, atabwo yakuzanye no muzi. Umugabo wanje uno musi, icya mbere ntiyatonze muri tournage, sibyo? Icya kabiri nacyo, afise imirimo myinshi. Inyuma y'iyi mirimo ya filime, afise ibindi akora, bro. Ni umudirector w'umuziki wa Kiss Dan. Sawa, naho batari ivyo gusa, afise ibindi akora. Ibyo bindi udashaka kuvuga ni ubu escroc, ni ubusuma, ni biki? Ugeze ata ndero ufise wewe. Oya, ndiko Wowe ndakubaza. ushaka umenye ubuzima bw'umugabo cyangwa bwa bosi wababo? Oya, urumva birasanzwe, urazi ubuzima bw'umuntu, simvuze ubuzima bwiwe, mvuze akazi kiwe. Umvira nakubwira ikintu kimwe, nakubwira. Jewe umugabo wanje, icyo akora cyose kiramaze. Adandaza urumogi. Kazima guhemba mu izina rya Yesu. None ivyo bintu ndashaka kuvuga ni biki? Twe nta rumogi tudandaza. Apana mwebwe, we ari munaba. Ega uvuze uba uvuze jewe. Oya, ntiwishiremo, iyo urimwo muba mubana. Sisi umugabo mutabana si umugabo wawe, ni umuhabara wawe. Wagize Imana, novuga Imana nziza, uca usanga nyene wamuvyariye umwana, gusa si umugabo wawe. Numva ntitwabanye. Oya, mwarabanye. Urumva naho ni muri kahise, mwarigeze kubana, ariko ubu ntimubana. Urumva si umugabo Wewe wawe. urapangiye inzu, wewe urarisha umwana. Kanya gatoilette n'inzu. Agatwarete. Abari n'amazu barayarata. None irya n'inzu agupangiye nk'umubosi, afise umuduga, afise imoto, afise ahaba, irya n'inzu rero yagupangiye nawe urayishimiye? Irya nzu ndayishimiye. Ikintu cyose umugabo waguhaye, nyimba umukunda, nyimba ukimwizera, nawe yoguha inoti ya 500, kuvuga ati: "Madame, tura 500, ugenda urabe ikintu ukora." Kubera ari umugabo wawe, uracakira. Ariko uzi iyo Numvise na ration yaguha, ndayumvise. Si kuvuga. Abakunzi ba Inyishu Media, uriko murabikurikirana. Ndaguhaye akarorero. Numvise na ration atanga, murayumvise. Naguhaye akarorero, sibyo? Hama rero amaze kuyaguha, kubera uba uri umugore wubaha umugabo, uvuga jewe umugabo wanje, aba banyi ntibamenye ivyo ba ego. Ndabizi ko abantu abo bose batubona baramenya ivy'iwacu. Je namubwiye tugende quelque part, tuvyimarire hagati yacu mu muryango. Ara. Aranka. Ngo ashaka kubishira ahabona, ngo abantu bumva umuntu ari mu makosa, sibyo? We nyene yari maramaje. Yari maramaje. Ariko ujya sishese kumumaramaza ngo minute ya 500, no. Je mbona shema, reka ndakubwiye jewe. Imisi yose Koresha microphone. Aminoti ya 30 000 buri munsi. Oya, umutwe uriko uranja, reka Ama 30 000 imisi yose. Bobo, ni impuzu ntibara 30 000. Sa rero ivyo rikura. Bobo, gira ndabiye impuzu. Bobo, Igisi kigunira bobo. Bobo, murika hasi kuduga. Natumurikira hasi arabe ko atari complet gushika hejuru. Vya vrai. Nizo zindi zimandikwa muri ga. Hamwe nize bon, je niyambariye ibizimbutse, ntaco. Gusa sawa. Oya, ingo tuze duharura. Okay, mu Oya, erekana hasi gushika hejuru. Ego, sawa bobo, hera hasi, erekana so turaba. Ego, turabizimvye, turabizimvye. Iki kirato cane zo kwambika wewe, ibi byose wambaye, ibi byose wambaye, ibi byose wambaye. Umunsi umwe izi ni yeboyebo. Zizimvye. Mbere Izi ko zirazimvye, izi zigurwa 30 000 zonyene. Twega ruguru iwacu bazita ngo shoya mashu. Izi. Raba neza, acha kuangalia na boga. Acha kuangalia na boga. Bagenda banga. Izi urabona izi zo kwambika. Izi zo kwambika. Okay, manika Yo! hejuru. Ehe. Urabe complet. Hindukira rero arabe complet. Eh, eh. Hapana hiyo oh eh. Byose arabe. Ona Complet. ona bibi ya boss. Ushaka kunshinura. No yakura. Ndagushirira. Ntaco. Bobo muri kanunga. Eka nunga isigunira. Igwe. Ah, isigunira. Isigunira. Ah. Kumbewe. Aka n'akagozi, aka n'akagozi. Boss. Aka n'agasutiye nambaye munsi y'imani. Boss gara isoni iri ni gunira. Eh, mayo Ah, gusigunira. anauza gari anakosa nani ya kuuza ceinture. Sasa ceinture, iyi ni ceinture. Aka ni kakamba na reka tuvuge je ni Giswahili. Kugira Gato. ugukwire. Aka n'akagozi bagurana ni muzu kunyene kuko. Oya yo yo ni Baba baja muri gunira. magazi barazibona. Iryo ni gunira. Izo sawa ni gunira rero. Uranenga ngiyo wanyu mukamenge yagiye iwacu nyoko wawe. Umviriza rero buri. Eh, ibirato vyo kwambika ngibi. Yari yaramponze ngo yambaye ngo yambwiye ngo yambaye ngo vya 80 Oya, 80 kombi. oya, cari kigurwa 150 000 Sawa kirya ngo kirato nambaye. 50 inyumba atari desa nyumba ni henda. Ikirato ca 150 Sawa 000. hama ngo Canambara ipantaro ya 50 000. Ama ngo Canambara nzonyambika n'umupira John wa 40 000 ujya munsi. Urumva? Ujya munsi nari nambariye nk'300 000 ubiravye. Nanyambariye hafi 300 000. Umviriza ndakubwira. Uno munsi naho iki kirato ni 30 000. Uwo nani we cameraman? Eh. Ndabiho nyine iyi muzi. Eh. Aheruka kumesa aheruka Ah, ah, raba neza. Aho. Nzobaza mu boss Raba wawe. neza. Nzobaza mu boss ko atagwa amafaranga yo kumesa iyi muzi. Wowe ubona aheruka kumesura ryari? Ndabira. Ndabira. Gira zoom, gira zoom. Ubona? Raba ingeri. Ehe. Yo! Je yaranwenze. Wabona imishatsi yiwe ubona imeze gute? Ah, ah, imishatsi yiwe Eh? turasa. Imishatsi yiwe Urabona? turasa sisi. Imishatsi yo ni style. Naho Urabona neza? naze ni style. Iyi ni style. Naho vuga uwundi. Iyi ni style. Umva sisi gusa tugaruke muri sujet. Umugabo wawe yaronse imodoka, wewe ukaba ubaye mu kazu gasa ni toilette ugaca ubu duheze ikiganiro. Sisi pole sana. Vraiment umugabo wawe nta mubano ujya se umugabo wawe n'umuhabara. Sawa. Uramurangira uwundi umugore. Eh. Ndumiwe.